noch zu fahren. Slow down. Ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Easy lap. Fährt an die Box.